Чӑваш Енри культура ӗҫченӗсем професси уявне паллӑ турӗҫ. Ӑна Раҫҫейре 2008-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансем ҫитӗнӳсемпе пӗрлех малашнехи тӗллевсене сӳтсе яврӗҫ. Чылай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлекенсене тава тивӗҫлӗ ятсем парса саламларӗҫ. Уява культура учрежденийӗсенче, вулавӑшсенче тӑрӑшакансем, тӗрлӗ ансамбльпе халӑх театрӗсен ертӳҫисем, артистсем, юрӑҫсем, режиссерсем, ӳнерҫӗсем пухӑнчӗҫ. Ҫак пулӑм вӗсемшӗн чӑннипех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ вӗсем. Шӑмӑршӑ районӗнчи делегаципе килсе ҫитрӗмӗр ҫак пысӑк уява. Паян чӑнах та пӗтӗм культура ӗҫченӗсемшӗн Чӑваш Республикинче кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейӗпех пысӑк уяв. Ҫак уява Чӑваш Республикинчине республикинче уйрӑмах чыслӑн та хӑватлӑн уявласа ирттерессӗн туйӑнать пире паян. Ҫавӑнпа та эпир ҫак уява питӗ хӑватланса килтӗмӗр. Халь вара пӑхатпӑр та чӑнах та кунта ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Хамӑрӑн та уяв туйӑмӗ пысӑкланса кайрӗ. Эпӗ хам Шӑмӑршӑра халӑх театрӗнче режиссер пулса ӗҫлетӗп. Нумаях та пулмасть Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ятне пачӗҫ мана та, ҫавӑншӑн та кӑмӑл ҫӗкленсе тӑрать. Эпир ӗнтӗ кунта хамӑрӑн делегацинче Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗсем килтӗмӗр пухӑнса. Культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсем кулленхи пурнӑҫа илем кӳреҫҫӗ, тӗнче пуянлӑхне туллин уҫса пама пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак тытӑма республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫитӗнӳсемпе тата тӗллевсемпе культура министрӗ Светлана Каликова паллаштарчӗ. Сӑмах май, кӑҫал ведомствӑна йӗркеленӗренпе 85 ҫул ҫитрӗ. Иртнӗ ҫул республика Чӑваш автономи облаҫӗн 100 ҫулхи юбилейне анлӑ паллӑ тунӑ. 2019-мӗш ҫултанпа Чӑваш Енре Культура наци проекчӗ пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн ялсенчи вулавӑшсене, клубсене, кану объекчӗсене тӗпрен юсаҫҫӗ, ҫӗннисене тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех районсенче кино залӗсем те уҫӑлаҫҫӗ, культура еткерӗн объекчӗсене те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе професси уявӗнче чи пултаруллисене патшалӑх наградисем пачӗҫ. Чӑваш халӑх поэтне Юрий Сементере наци культурин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн Чӑваш Ен умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орденпа чысларӗҫ. Вӑл ӗнтӗ хамӑр халӑх эпӗ поэзире 60 ҫул ӗҫленине асӑрханине пӗлтерет. Эп ҫав халӑх асӑрханишӗн хӗпӗртетӗп, савӑнатӑп, малалла та тивӗҫлӗ шайра ӗҫлеме тӑрӑшасшӑн. Савӑннипе пӗрлех эпир хамӑр умма тӗллевсем те лартатпӑр паянхи кун. Лайӑхрах ӗҫлесчӗ, поэзи ҫуначӗсем сарлакарах пултӑрччӗ, ҫӳлти сывлӑшра та, аялта та ҫӗр ҫинче пире ҫав ҫунатсем ҫирӗпрех тытса тӑччӑрччӗ тетпӗр. Наградӑна тивӗҫнисен йышӗнче Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ Леонид Яргейкин. Вӑл сцена ҫинче 18-мӗш ҫул. Хам театрта 2003-мӗш ҫултанпа паянах Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ пулса тӑтӑм. Ку маншӑн питӗ пысӑк тивӗҫ. Пӗлтерӳллӗ самант темелле. Мала ӗҫлеме, талпӑнма пулӑшать. Яваплӑх пысӑкланса пырать. Ҫамрӑксенчен те ӗнтӗ тата та талпӑнмашкӑн пирӗнпе пӗрле хистет. Вӗренӳ учрежденийӗсем кашни ҫул культура тытӑмӗ валли икҫӗре яхӑн ҫамрӑк специалиста вӗрентсе кӑлараҫҫӗ. Апла пулин те ялсенче кадрсен ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑрать. Пуҫаруллӑ яш-кӗрӗме районсене явӑҫтарас тесе республикӑра федераци программисене пурнӑҫа кӗртес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.